Nghymru, mae gan bob blentyn a pherson ifanc hawliau. Dyma'r pethau sydd angen ar plant a phobl ifanc i dyfu'n hapus, yn iach a diogel. Mae hawliau plant wedi cael eu ysgrifennu mewn rhywbeth o'r enw Confensiwn y Cenhedloedd Unedig ar Hawliau Plentyn. Enw arall mae pobl yn defnyddio yw y CCIHP, neu'r UNCRC. Mae'n swnio'n gymhleth, ond dyw e ddim. Yn 1989, roedd llawer o bobl bwysig wedi cyfarfod mewn adeilad o'r enw y Cenhedloedd Unedig. Mae'n fan lle mae pobl o bob ran o'r byd yn dod at ei gilydd i amddiffyn hawliau pobl, ac i wneud y byd yn lle gwell. Buon nhw'n siarad am yr holl problemau mae plant a phobl ifanc o bob ran o'r byd yn ei wynebu bob dydd. Yna, fe wnaethon nhw ysgrifennu restr o bethau sydd angen ar bob plentyn a pherson ifanc i dyfu i fod yn hapus, yn iach ac yn ddiogel. Meddyliwch am y restr hon fel llyfr, gyda llawer o bethau dylai bob plentyn gallu gwneud neu chael. Pethau mae ganddyn nhw'r hawl i gael, a dyna beth yw Confensiwn y Cenhedloedd Unedig ar Hawliau Plentyn. Restr o hawliau fydd yn helpu i gadw plant a phobl ifanc yn hapus, iach a diogel. Mae bron pob gwlad yn y byd wedi ymrwymo i'r confensiwn hwn. Mae'n rhywbeth mawr ac mae'n bwysig iawn bod ti'n gwybod am y hawliau sydd gen i ti. Mae gen i ti'r hawliau hyn unwaith ti'n gael dy eni, ac mae'n bwysig bod pawb sy'n gofalu amdano't yn gwybod amdanynt hefyd. Cyfrifoldeb oedolyn yw sicrhau dy fod bob amser yn cael dy hawliau.